Hello viewers, welcome back to the channel, The Land of Ang. Aji la nutun khobor aru update punchai dibole ahi kena ase. To aji la khobor shuru kuri jabo. North East Democratic Alliance laga convener Himanta Biswa Sarma jua kali Kohima te State Chief Minister Neiphiu Rio logote log kurise koi kena etu khobor janai di ase. Sarma Kohima te visit kura to Chief Minister Neiphiu Rio aru opposition leader T R Zeliang bitor te ki to discussion khota kurise Naga political issue opor te aru October 20 te Union Home Minister Amit Shah logote log kura la opor te thakise koi kena etu janai dise. Sources la khobor ase ki Sarma concern hua, mon chinta hua to October 15 resolution adopt kura tate NPF pra etu resolution adopt kura ke endorse kura nai koi kena etu mon chinta rakhise. Aru etu resolution adopt kurise ekta meeting te political parties, NGOs, tribal hohos aru civil society groups khan milai kena. Khobor ase ki Union Home Minister Amit Shah pra Sarma logote assign kurise, kam pathaise ki Nagaland political issue opor te khobor lobole aru JLF, PDA, NPF, civil society groups opor te discussion rakhibole nimite aru final agreement ink nukura age te sob eki logote ekta hoina kam kuri jabole nimite. Union Home Minister laga main point thakise ki sob political parties aru legislatures sob milai kena October 15 la resolution etu endorse kuribole nimite. Aru Sarma Guwahati wapas naja age te Nagaland BJP la leaders khan ke log kurise. Aru Chief Minister logote log kura to khota janai dibole aru alag serious discussion to thaka nai koi kena etu bi janai dise. DC Tuensang Kumar Ram Nikhan IAS pra khobor dise ki Tuensang district bitor te first COVID-19 pra mura etu report pai ase. Aru etu khobor janai dise Chief Medical Officer Tuensang laga report laga opor te. Aru report te koise ki juntu manu murise tai laga opor te rapid antigen test kurise aru result positive thakise. Sob safety measures aru protocols dhuri kena etu dead body cremate kurise koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. Jua kali 9 baji aru 10 baji morning te morung la nam ase Tepong, Wakching village under Mon district te jui olai kena tinta ghor jui pra pura julai dise koi kena etu report pai ase. Manu jokhom kura aru mura la eku report nai. Etu jui ola pra osor te thaka 10 ta ghor opor tahan ke evacuate kurise safety te. Aru bosti manu khan pra milai kena etu jui 1 baji din nishina te mitabole parise koi kena etu khobor bi pai ase. Jui ola nimite saman bishi biya kurise. Aru etu jui kineka shuru hoise etu la confirm report pa nai koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. Manik Bhattacharjee Foundation Dimapur ekta felicitation cum Manik Bhattacharjee Award 2019 aru 2020 laga HSLC aru HSSLC laga toppers khan nimite Saturday din te Pranab Jubilee Auditorium te 86 birth anniversary commemoration te etu felicitation aru award program dhuri jaise koi kena janai di ase. Etu program te special guest thakise Khethosi Zimomi, President Rotary Club Dimapur, aru taila speech te teaching faculty aru institution logote bishi khushi pa etu kotha janai dise. Education la field te excellence aru bhal result ana nimite. Aru etu program te he veteran retired teacher N Tata opor te bi taila service nimite tai laga opor te bi felicitate kurise koi kena etu khobor apni khan ke janai di ase. Peren district bhitor te Tening pra loi kena Likhei la rasta kam nakura aru delay hua nimite Zeme Students Union Nagaland pra etu ekdam strongly condemn kura etu janai dise. Union President Akham Pami pra koise ki 37.5 kilometer rasta Tening Peren pra loi kena Likhei Assam tak rasta banabole nimite central la madad pra 100% sanction kurise under North East Road Sector Development Scheme. Aru koise ki etu rasta pra 10 ta bosti opor te ekta lifeline rakhi ase. Aru koise ki general public pra etu rasta banabole nimite bishi request kurise. Hoilebi etia tak etu rasta phelai kena na banai kena rakhi ase koina etu khobor janai dise. Etu rasta biya hoa pra medical emergencies nimite public khan bishi dukh pai aru specially pregnant maiki khan, school education opor te bi effect hoi ase aru hodai din laga ration pani supply nimite bi dukh kuri ase. Etu nimite union pra government logote request kurise ki etu rasta opor te joldi kam kuri jabole nimite. Aru yate child helpline number di ase 1098. Jodi bacha khan la opor te torture, crime aru biya kam kuri na thakise koile morom pra madad mangibole nimite etu number yad kuribi aru call kuribi koi kena etu apni khan ke bi janai di ase. 100 opor te life bachai dia manu naam ase Siva aru tai laga kissa opor te moikhan olop jani lobo. 10 saal laga umar pra tai pani aru nodi pra manu bachai kena ahi ase koi kena etu khobor janai di ase. Aru etu 10 saal la umar te tai first 40 rupees kamaise ekta pond pukri pra manu uthai kena ana nimite. Shiva tai Hyderabad laga Hussain Sagar, ekta artificial city bhitor te ekta lake ase, nodi, etu laga area te thake. Aru etu jaga tu ase tourist laga ekdam hot spot ase. Aru tai koise ki etu lake, etu nodi te bishi manu muribole ahe. Aru bishi bhag police khan ketia matibo, tai jai kena nodi pra body ulai kena police khan logote hand over kure. Aru koise ki nodi pra manu ulai dia tu ginti kuribole napare, hoilebi etia tak 114 manu la life tai save kuri kena aise koi kena etu koise. Shiva tai ekta orphan, ama baba nathaki na dangor hoise. Aru ekta buri aru taila bacha khan logote eki logote dangor hoise. Aru taila bacha ekjon pra he swim kuribole sikaise. Tai aji etu swim kuribole para la skill pra taila life bi change hoise koi kena etu tai janai dise. Notun US President Joe Biden logote congratulate kuri kena India la Prime Minister Narendra Modi pra koise ki India aru US la relation democratic principle opor te rakhi ase. Aru koise ki etu relation aru bishi dangor level te loi jabole nimite. BJP leader Ram Madhav pra koise ki Modi aru Biden Obama laga administration time pra he ekjon ekjon logote bhal pra jani kena relation bhal rakhi ase. Aru akha rakhi ase ki duita leader pra bi etu relation bhal pra loi jabole nimite. Notun US President Joe Biden pra unity rakhibole nimite etu janai dise. Aru koise ki kiman manu President Trump nimite vote kurise, takhan la mon bikha jani ase. Hoilebi koise ki tai nijor bi bishi bar harai kena ahi ase. Hoilebi etia alag alag bhabna chari kena ekta chance dibole nimite etu kotha kurise. Aru jua kali samta COVID-19 la cases state bhitor te enika ase. Asymptomatic te Dimapur 595, Kiphire 4, Kohima 204, Longleng 0, Mokokchung 15, Mon 85, Peren 5, Phek 1, Tuensang 13, Wokha 1, Zunheboto 2, total ase 925. Mild cases te ase Dimapur 26, Kohima 3, Mon 3, total ase 32. Moderate te ase Dimapur 6, Kohima 6, total ase 12. Severe te ase Dimapur 1, Kohima 8, Mokokchung 1, total ase 10. With oxygen ase Kohima 2, aru on ventilator ase Kohima 4. Aru etia district wise la recovery jua kali samtak la report enika ase. Dimapur 4556, Kiphire 19, Kohima 2563, Longleng 9, Mokokchung 98, Mon 462, Peren 306, Phek 36, Tuensang 141, Wokha 27, Zunheboto 133, total recovery ase 8350. To aji karne iman he. Thank you viewers, apni khan iman support kura nimite. Aru kunuba etu channel te notun ase kole, channel subscribe kuribi koina etu bi request rakhi ase. Stay home, stay safe. Thank you.